Mov na. Ua ib pluag mov no noj mas poj niam tsis nyob li no lawm mas txhawj tshaj plaws. Tam no yog ua qaub noj. Qaub na, qab kawg. Tsis muaj dab tsi noj, yus lub neej Hmoob noj li no xwb cov phooj ywg. Hmoob tus yawm yij thiab tus tub nkawd los nrog kuv pw no, poj niam los mus tsev lawm tau ib lub as thiv no lawm mas kho siab tas tas li os. Lawv yuav ua yus noj xwb txhawj kawg. Ua ib pluag mov xwb yus txhawj tshaj mus ib hnub teb. Tus peb no, cov phooj ywg nrog kuv koom os. Nrog koom noj mov na, peb los saib no xwb lauj.